Тура айтам. Мине шулай тәрбияләнеләр. Алдау, урлау, хатау дигән назар гадәттәр миңа хас түгел дип уйлыйм. Хәмәгез балар, хәмәгез. Хәлдәрегез нисек? Бик яхшы, рәхмәт. Үзегез ни хәлдә? Һәйбәт кенә. Нисек килеп киттегез? Һәйбәт килеп киттем, рәхмәт. Һаумыгыз, Рәшит Рушанович. Безнең менә осрашуга килүегез өчен рәхмәт. Эльмира булам. Һез үзегезне нисә яшьтән хәтерләйһегез? Берсеннән һезгә зур рәхмәт балар. Мин дә бик шатмын һезнең менән осрашуыма. Һорауга килгәндә мин үземдә 2нче класстан әлбәттә бик нык хәтеремдә. Һаумыгыз, Рәшит агай. Мин Йолдыз булам һәм минем шундый һорауым. Һезнең бәләкәй сакта кем авторитет булып тора иде? Минең бәләкәй сакта авторитет булды әлбәттә беренчедән үз агайым, анан минең авторитет булды физкультура укытучысы һәм военрук укытучысы. Һәр вакыт физик яктан, мораль яктан сыныккан нык кешеләр ине. Шуңа күрә уларга карап, әлбәттә мин үстем, улар минең өчен авторитет булдылар. Мин аларга карап һөнәр ала торган бит инде. Ни өчен һезнең атайыгыз авторитет булып тормаган? Нигә атайым, мин әйтеп үттем бит инде. Кызган каршы атайым менән яшәргә, үсәргә, торырга туры килмәне. Аны мин бик кирәк күрергә туры килде. Шуңа күрә анан берәй һөнәргә өйрәнергәме, тәртипкә өйрәнергәме, мына юл асылманы. Һез атайыгыз менән футбол уйнаганыгыз бармы? Кызганычка каршы атайым менән футбол уйнаганым юк, Ламан. Ни өчен дигәндә, әйтәм бит, атайым менән яшәргә туры килмәне. Нишләп? Атайым менән яшәй алмадыгыз. Бөтә бала, әлбәттә, иң нык теләве балаларның үз өйендә, үз әсә атаһы менән эргәһендә үсергә, тәрбияләнергә теләй бит инде. Шулай да минең тормышымда шундый үзгәрешләр килеп сыкты. Атайым менән яшәргә туры килмәне, ни өчен дигәндә, балалар йортына ебәрделәр. Шунда үсергә, укырга туры килде, кызганычка каршы. Исемем Алсын. Һезнең бәләкәй чакта нидә иң яраткан уенчыгыз булды? Мин исләйем. Безнең мына авылда, авылның артында гына Таналык дигән елга. Оның эргәһендә яргайын, һай гына урындары була торгайны. Без шунда уйнай торгайнык. Теге песогында юл алып, әлбәттә, элек вакыт теге хәзерге үк магазинда һатылган төрле мотор теге уенчыктар булманы бит. Без үдебез агастан басып, юнып аны машина, трактор эшләй торгайнык, теге тәгәрмәсләр эшләп теге кадаудан. Һаумыгыз, минең исемем Илмир. Һез бәләкәй сакта кемнән курка тора идегез? Мин бәләкәй сакта кемдән түгел, нимәнән дип әйтәм микән, уколдан курка торгайным. Һәр вакыт укол алудан курка торгайным. Шуңа күрә мин хәзер дә уколдан куркам. Шулай да касандыр уколларга туры килһә, мораль әзерләйем үземдә. Минең исемем Айдар һәм минең һезгә шундай һорауым бар. Һезгә ниндәй әкият охшай ине? Миңа әкият охшай ине Урал батыр, Камыр батыр. Ни өчен дигәндә, мына хүзләре батыр. Безнең әкиятләребез балаларны һәр вакыт мына дөреслеккә, батырлыкка, дуслыкка өйрәтә ине. Батырдар турында әкияттәр охшай дип әйттегез. Иң охшаганы нинди булды?
Урал Батыр. Һәр вакыт дөртлектә һәм дә тик алга баруы, еңүе. Үҙегеҙ Урал Батырға оҡшағанһығыҙ дип әйтә алағыҙмы? Әлбиттә, ни өсөн тигәндә мин ул әкиәтте уҡып, үҙемде шундай образға килтереп, мына үсергә тура килде бит. Һеҙ кем булырға хыялландығыҙ? Әкиәттәнме ҡарап? Шуға спортсмен булырға булдығыҙмы? Теге көслө батыр һымаҡ. Бөтә ир-егет һәр вакыт шундай батыр булып үсергә хыялланалар күрәһең. Дөрөҫлөктө яҡларға, кешеләргә, өлкәндәргә ярҙам итергә. Икенсенән, мин һәр вакыт теләйенем оҙон юлда эшләйләр водителдәр, дальнобойщик тийләр бит. Шундай водитель булып эшләргә, шундай һөнәр алырга уйым бар ине. Минең исемем Хазина һәм минең ошондай һорауым бар ине. Үҙеңдең кем булуыңды нисә эштә белергә була? Ауыр һорау. Ни өсөн тигәндә, бында бит үҙеңдән генә түгел. Мында мына кем һинең эргәңдә? Әсә атанан күп кенә тора. Ниндәй уҡытыусы, ниндәй тәрбиәләүсе эргәңдә? Һиңә ниндәй белем бирәләр? Нисек алар һинең менән мына ошондай һөйләшеү ҡоралар? Ниндәй мына ориентировать итәләр? Минең өсөн физкультура уҡытыусыһы менән Камил Ишбулдович Сиргалин. Ул мине уҡытҡан саҡта мин ага ҡарап, ана шунда мин үҙемнең буласаҡ һөнәремде, профессиямды белдем. Һеҙ ҡәләмде был айтып та ҡуяғыҙ, был айтып та ҡуяғыҙ. Мине 4 өлөшкә бүләгеҙ. Минең исемем Зөлфиә. Һеҙ әрмәгә үҙегеҙ теләп барҙығыҙмы? Әлбиттә, үҙем теләп, мине берәү дә ҡыуманы ла. Улдарығыҙ армияға барасаҡмы? Алла бирһә. Мин уйлайым барасаҡ, бурысларын бирәсәк. Һеҙ кемгә хат яҙа торғайнығыҙ? Мин хат яҙа торғайым армияла дуҫыма, Рим дуҫыма. У меня дуҫ та була, ағай да була. Әлбиттә, анда-бында өйгә. Ә ҡыҙҙарға? Дөрөҫөн генә әйткәндә, армияла башта уйҙа ҡыҙ булһа, ул хеҙмәт түгел. Бер тапҡырҙа ҡыҙҙарға хат яҙғанығыҙ булманымы ни? 2 тапҡыр. Мин әлбиттә иҫләйем, кемгә яҙғанды ла иҫләйем. Кемгә? Бергә уҡыған ҡыҙға. Һеҙ аны менән хәҙер Осрашағыҙмы? Беләгеҙме, мына мин 2 йыл хеҙмәттән, икенсе уйлар менән ҡайттым, тормош ҡойорға, белем алырға. Армиян ҡайтҡандан һуң, әлбиттә, беҙ күрешмәнек, ҡыҙлар ҡайға булманы. Ә ниңә хәҙер армиянан кассит итәләр? Ҡыҙғанысҡа ҡаршы армияға әҙерләү процессы ла үҙгәрҙе. Армия үҙе эстән үҙгәрҙе. Тәрбиә формаһы үҙгәрҙе. Шуға күрә хәҙерге беҙҙең йәшләр армиянан әҙерәк ҡурҡынҡайлар. Нисек уйлайһың, һәр бер малай беҙҙе һуғышырға белергә? Малай буласаҡ ир-егет, буласаҡ атай, буласаҡ илде яҡлар кеше бит инде. Шуға күрә малай кеше спорт төрөн менән әҙерәк булһа шөғөлләнһә, үҙе өсөн, әлбиттә, кәрәк дип уйлайым мин. Хәҙерге заманында бик тә кәрәк. Амана хәҙер нисә тапҡыр отжимание эшләй алаһығыҙ? 50 тапҡыр. Без вопросов. Без вопросов. Притом ана йоҙроҡта. Әле лә нисек дөрөҫ образцово отжимать итергә күрәтәләм. Ярай, белергә ышанабыҙ. Ышанабыҙ. Рәхмәт ышанабыҙға. Һеҙ армияла кем булды? Десантникмы, пехотинецмы? Һәйбәт. Мин армияла десант ғаскәрендә хеҙмәт иттем. Разведгруппаһы менән командовать иттем Афганистанда. Армия һеҙҙе ныҡ үҙгәрттеме? Армия миңә ныҡ сынығыу бирҙе. Ни өсөн тигәндә, 2 йыл эсендә миңә Афганистанда ла хеҙмәт итергә тура килде. Үҙегеҙ беләһегеҙ, анда һуғыш үтте бит инде. Мине мораль яҡтан да ныҡ сыныҡтырҙы, физик яҡтан да. Шул һуғыштан имен-һау,
сығырға бірінші мәселе болды. Афганда булганығыз менен горурланагыз. Афганда хугыш болды, шулай бит. Оны нисәгә тегә горурланаммы мин? Мин горурланам, мына миңа биргән бурысты имен һау үтеп сыкканга. Шулай да хугыш вакытында бит, анда бит теге, ну, анда монда дип әйтәйек. Атырга ла тура килә, тура килде егетләргә. Шул вакытта әйтәйек, ул кеше гомерен алу менән дә бәйләнешкән бит инде. Уяктан караганда нисек горурланып була микән кеше гомерен алган вакытта. Ундай горау биргәндәре юк ине. Но горау төпкөл уйландыргас. Әрмегә хәзер битендә төрле караш бар. Һеҙҙе борсыған берәй күренеш бармы? Әлбиттә бар. Рәхмәт. Алдагы вакыттарда мәгариф системаһында армияга әзерләү дәресе бар ине. НВП дигән. Хәзерге ОБЖ. Хәзерге ОБЖ ла түгел әле. Хәзерге ОБЖның эсендә 1-2 сәгать кенә бар армияга әзерләү дигән. Ул кайта йетмәй. Мына мин укыган сактарда булды азнаһына 2 тапкыр 9-нчы, 10-нчы класста мына 2 ел бездә әзерләй торганнар. Без анда зур гына белем ала торганнар. Нисек класста йөрү, нисек автоматты тиреу, керею, нык әзерләү барды. Физик яктан нык әзерләү булды, мораль яктан бездә әзерләү булды. Куркырга ярамай дигән кебек. Мәктәптәрдән 2 азна 10 көнгә теге сборы дип әйтәйек мына. Палаткаларда ятып, югырып, таң менән, киренән шул фәнде кайтарырга ине. Мына хәзер төрле патриотик клуб дип әйт. Аса тегендә, бында асыла. Ул патриотик клуб кына ул мәсьәләне егенә yetkерә алмаясак, монда кирәк система. Элекке булган система. Кире кайтарга тиеш. Шул вакытта безнең егетләр куркмаясак, физик яктан һәм мораль яктан әдер булалар. Бuna хәзер 2 ел куәйтәсезләр бит инде армияныкы. Һәр 1 ел. Әлегә 1 ел тик 2 эштәйм диләр. Шуга нисек карайсыз? Әлбиттә, мин 2 кул менән дә 2 кул менән дә мына ризамын. Кире 2 ел кайтаруга. 1 елның ярты елы теге өйрәнү генә бара, адаптация, өйрәнү генә бара. Икенче ярты елында өйрәнеп иткән җирдән биргән белемнәрне алып та өлгермәйләр солдатлар. Беләгезме? 2 ел кеменән ул кире кайтырга тиеш. Һәм бына капылга президент булһа, әлбә Украиналарга хугышка, ну, тамам исерегенме юкмы? Президент төрле бар бит республика, Рәсәй. Әлбиттә, бөтә көстө. Хәзерге безнең президент кебек бөтә көстө, әлбиттә, халар инем ошо хугышты бөтерергә, басарга, шундый эш апарыр инем. Ничек кикбоксинг хайланагыз, көрәш түгелме онда? 9-нчы класста бокс менән шөгыльләнгәнем. Кикбоксингта күп приемдар бар. Кул менән дә, аяк менән дә. Миңа кикбоксинг төрө ныгырак мына күңелемә ятты. Онда үзем дә еңелрәк тойдым. Әлбиттә, башка спорт төрләренә караганда. Уйнаусыларның аксалары күп диләр, кикбоксинг. Мына әйтәйек, бар спорт төрләре олимпиада төрләренә кергән. Әлбиттә, игътибар икенчерәк. Ну, кикбоксинг ул баягы единоборстволарның бер төре, яңа төр, миңа үземә бик якын төр. Башкортстанның иң беренче чемпионы кикбоксинг буенча мин үзем касандыр булдым.
Ринг алдынан һәрбер спортсмендың үз ритуалы була бит инде. Кайһы бердәр менә бинты хукул менән бәйләйләр, кайһы бердәр шортигын бер тәүлек киеп йөриләр. Менә ошол ритуалдар ул куркуды еңәме, әллә улар ысынлап та ярдәм итәме? Һорауыгыз, менә һез бушка бирмәгез, аңлап утырасыз, нинди һорау биргәнегезгә. Үдегез шунда ук һорауыгызга ответ бирдегез дигәндә дә була. Ул ритуалдар менә беренчедән үзенә ышану, мин унан еңеүче булып сыгам дигән. Аннан һуң икенчедән һәрбер спорт төренең бар традиционный ритуалдары. Кайбер спортсмендар шул традиционный ритуалдарын спорт төренең тутырга тырышалар. Кемдер ага игътибар бирмәйләр, ә кемдер игътибарда тота һәм дә ул шул булган ритуалда үзеннән аша үткәргә тырыша. Һез нисек? Мин әйтәм, егетләр, кызлар, менә ул бит ритуал нәмәләрдә идолопоклонство дип әйтергә дә була. Русча әйткәндә. Мин Аллаһ Тәгаләгә ышанам. Шуңа күрә минең бөтә адымым иртәнсәктән сыкканда бисмиллаһир-рахманир-рахим дип көнем башлана. Спортта үзегездән торамы, әллә яхшы тренердан? Дөньяла бөтә барьерларны дип әйтәйекме? Еңеп сыгу беренчедән кешенең үзеннән тора. Аннан һуң гына тренермы, башка сит яктан менә бәйләнештән тора. Рәхмәт. Нисек була сабырга һәйбәт тренерлар? Минеңсә, менә мин берәй төр белән шөгыльләнергә уен булһа, мин барып карар инем бернисә залды, бернисә тренерды, нисек балалар белән эшләгәнен, менә һөйләшкәненә хәтлем, нисек һөйләшә, тренировканы апара. А потом үземә хәйләр инем, миңа ошо тренер охшай, шул тренердан мин шөгыльләнсәкмен дип. Кикбокс төрө менән нисә яшьтән шөгыльләнү мөмкин? 7-8 яшьтән башлаганда ул зыян түгел. Зыян түгел. Шулай да әйтеп үтергәрәк, төрле менә шундай теге хугыш төрләре белән шөгыльләнү 10-12 яшьтән башланырга тиеш. Спорт төңәрәгенә йөргән күп гаиләле балаларга ташлама бармы? Беренчедән әйтәйек, мәгариф системаһында үткәрелгән кружоклар, секциялар спорт төрі буенча, алар былай да бушлай. Икенчедән хәзер бит менә күбәйде теге частный дип әйтәйек, коммерческий, уларның шундый теге кагыйдәләре бар. Улар үзләре язалар. Кемгә нинди ташлама булырга тиеш дигән. Түләү ягынан, баягы кием, форма бирү ягынан ярдәм бар әлбәттә. Кикбоксингка нинди экипировкалар кирәк? Бокста күргәнегез бар, телевизорда күрәләр, менә былай да шөгыльлән күргәнегез. Перчаткалар кирәк боксерский, аннан башка шлем кирәк, аннан башка менә тешкә кияләр, менә теште хындырмаһыннар, капотлар. Аннан башка әлбәттә шулай футболка, ябай гына спортивный ыштан һәм футотлар, аякка кия торган, аяк менән типкәндә баягы авырту килтермәһен өчен. Кулга перчатка, шуны кебек аяктың өстен каплаган фото экипировка. Алар кыйммәтлеме? Төрлесәһе бар, төрлесәһе. Хайлау магазиндарда хәзер бик күп. Кикбоксингнан кызлар да шөгыльләнәме? Әлбәттә, бик күп. Әйе, шуга һез нисек карайсыз? Ризаһызмы? Бүгенге көндә менә кикбоксинг менән генә түгел, бөтә шундай теге единоборство спорт төрләре менән киресенчә кызлар күбрәк шөгыльләнә башлаганнар. Уларга тоже физик яктан үсергәрәк, мораль яктан нык булыр кирәк. Шуңа күрә алар кикбоксинг, бокс, көрәш менә бик күп шөгыльләнәләр бүгенге көндә көрәш менән кызлар. Афарин дип әйтәйек. Хәзер нинди спорт төрө модала? Хәзер бүгенге көндә модала фитнес диләр. Теге яшь онда егетләр дә, кызлар да
аэробика кызларга, егетләргә әлбәттә шул төрле хугыш төрләре, единоборство төрләре. Ә һез кикбоксингты Олимпия уеннарына индерүгә нисек карайсыз? Әлбәттә бик шат булыр инем. Уның менән бик күп балалар шөгыльләнә. Ул кикбоксингтың менә 4 направление бар дип әйтәйек. Монда бәләкәй генә балала шөгыльләнергә мөмкинлек бар. Һәм дә 70 яшьлек өлкән кешегә шөгыльләнергә мөмкинлек бар. Шуңа күрә әлбәттә бик һәйбәт булыр инде. Бай без правилага һез нисек карайсыз? Бай без правил. Унда нимә әйтәйек? Бик зур хайлау унда катнашыр өчен. И улда кеше акса эшләү өчен ынтыла. Уны коры теге профессия дип әйтергә ярамый икән, әйтә алмыйм. Кемдер үзен шунда күрә икән, шөгыльләнә инде. Балаларга силәһләр һәзер һәм кикбоксингка нәмәки барырга әлбә ошо идеяны эшкәйсергә. Кабул итим. Молодец, хорон бик шәп, бик һәйбәт. Әлбәттә, әсә ата баланың бөтә теләген тыңларга тиеш. Теләй икән, менә кикбоксинг менән әзрәк шөгыльләнеп караны, бала үзе аңлаячак, йөрәге менән һизәчәк. Менә был спорт түрі минеке түгел. Шуңа күрә мин үземнең малайлар менән өйдә лә занимайстым бокс менән. Әйтәм бит, ял көндәре конькилә йөгерә, суббота менә көндәре бит лыжыла йөгерәбез. И ситтән генә карайым. Нинди спорт түрі, нинди уендар балаларыма менә минем охшай. Мәктәптә алар йөриләр шахматка, һәм дә гимнастикага йөриләр. Бер һорагым бар. Улдарыгыз менән футбол уйнаганыгыз барбы? Әлбәттә бар. Бөтә малайлар футбол уйнарга яраталар. Минең дә малайларым берһенә, кесеһенә 5 яшь, уртансыһына 7 яшь. Әлбәттә алар футбол уйнарга яраталар. Без ишек алдында футбол уйнайбыз. Аннан башка бадминтон уйнайбыз. Менә кышкыһын без ял көндәре катокка йөрибез. Күмәкләп. Суббота ял алдынан без саңгы шыуга сыгабыз. Рәхәтләнеп саф һавала саңгы шыуга сыгабыз. Һез улдарыгыз менән ничә сәгать аралашасыз көненә? Менә мин эштән кайтып керү менән игътибар малайларыма һалам. Ятуга хәтлем малайлар эргәлә. Мин һорашам, нисек садикта, нисек мәктәптә, нимә менән шөгыльләндегез, ниндәй авырлыктар бар. Алар менән утырып һөйләшәм, менә бер тиңдә. Улар миннән яшермәйләр, улар миңа әйтәләр. Бөтен нәмә әйтеп бетермәйләр, куркалар, ни өчен тигәндә барыр ата бит инде. Шулай да ял көндәре менә күпмегә вакытым бар, игътибарымда малайларыма һалырга тырышам. Бәләкәй вакыт, мәсәлән, сыйырсы куяһыз, эшләйек тиһез, үзегез эшләрнегезме? Без эшләнек, бергәләп эшләнек. Балаларга һәр вакыт садиктан задание биреп кайталар. Шуны, буны эшләргә дип. Әлбәттә, без эшләйбез. Мин эшләгән сакта эргәмдә алар. Улар карап өйрәнәләр, кадау катып маташалар. Бысып маташалар. Улар өйдә идән юып, һау-тава юалармы? Һез менә үзегез һау-тава юганыгыз булдымы? Өйдә. Эләгәнме юып? Әлбәттә, мин һезгә әйтәм, һава юуда гына тормай, касандыр мин хәзер дә тегә беләм. Кул менән дә, тегәү машинка менән дә. Әсәбедән калган тегәү машинкаһы кумартка булып миндә калды. Анан башка мин касандыр уже дурайгас, Хайболарында Бурибай мәктәбендә эшләгәндә укытучы булып, анда тетя Шура була торгайны. Бик уста, кул устаһы төрле бәйләүгә. Мин обедка хәтлем укытам, обедтан һуң кискеһен балаларга кружокка апарам. Шул укытканнан киске кружокка хәтлем минең вакытым була торгайны. Общежитиягә кайтып йөргән кимәне, шуга мин тетя Шурага барам да, балалар белән куша утырып бәйләүгә өйрәндем. Минең рекорд йөн уйыгын берәүен бәйләп беттем, икенчесен табанына хәтлем барып еттем дә, нервым йетмәне. Потому что бик катмарлы иде. Һезнең башкара алмаган эшегез бармы? Мин ул һорау
яна уйланғанымдай ол тормыш нинди һынау бире, шул мәсьәләне эшләй алмайым икән. Мин оның өстенән эшләйм. Нинди мәкаль бар әле? Ир, ишкәнегез юкмы? Ир кешегә 70 төрле Һөнәре әз була. Ир кешегә 70 төрле һөнәре әз була. Акалешты нисек хайланыгыз? Мин нык спорт менән шөгыльләнгәс, буласак хатынымды шулай ук спорт менән шөгыльләнгән кешене хайланым бит инде. Хатыным да минең кикбоксинг белән шөгыльләнгән кеше, хатта инде мастер спорты. Yok, korkmayım. Мен оны үдем тренировать иттем бит. Бөтә һөнәремде биреп бетмәдем. Үдемдә якларлык приемдар калдырдым дип әйтәм бит. Беренче мөхәббәтебезне осратканда кемгә, ниндәй кешегә әйттегез уның турында? Беләгезме, моны егетләр, әлбәттә кызлар, һез дә инде миңа алдарга бирмәсәгез, ни өчен дигәндә ярату дип әйтәйекме, бәләкәй сактала асылырга мөмкин. Минең иң беренче яратуым асылды ничәнче класста булганда исләмәем. Үземнең пионер вожатыйга. Мин анда укыйм бер икенче, может бер 3нче класста. Бер 9-10 класста практика үтә килгән. Уже зур тормышта, әлбәттә хатыныма. Һез хатыныгызга еш бүләк итәһегезме? Алдамайым, дөресен әйтәм. Ул яктан минең тәртибемде үстерергә кирәк. Еш бүләк итмәйм. Кем усаларак, һезме, улмы? Миндер күрәм. Ну, беренчедән мин ир егет өйдә хужа. Булай түгел инде. Ну, ир егет беренчедән, икенчедән өйдә әйтәм бит менә 3 малай, уларны тәрбияләргә ир кулы әлбәттә нык кирәк. Шуңа күрә мин үземдә шулай тотырга тырышам. Әгәрсе был дөньяла һәм кемдә тиешли беренче яратырга? Был дөньяла Әйе. үз гаиләһендер, үз балларын. Психология фәне әйтү буенча кеше беренчедән үзе-үзен ярата. Үзе-үзен яратмаган кеше ул якында булган кешеләрен яратуга халынып бармау узыла аңлатырга мөмкин. Минең менән уртаклашмаган кешеләр дә булдылар ул. Шулай да минең фикерем шулай. Еш күргән төшегез ниндәй? Иң еш күргән минең төшем бәләкәй сакта ишек алдында уйнап йөргән. Исемдә калган Кайбула районында Аскасмак авылында үзебезнең ишек алдында ямгыр астында йөгереп йөргән вакыт булды. Шул төшем миндә. Берәй бик уйга халган һәм карашыгызны үзгәрткән кино караганыгыз я китап укыганыгыз бармы? Минең яраткан киноларым элекке СССР вакытындагы кинолар. Менә блокада Ленинграда алайык. Нисек кешеләр, нык сыныккан кешеләр, бер нимәгә карамайлар, алар дуслык дигән нәмәне югалтмайлар. Бер-береңә ярдәм итү дигән нәмәне югалтмайлар. Әлбәттә шундый киноларда карайым да йөрәккә тия, буйга ята, үзеңдә лә тойгың килә. Кешеләргә кирәкле авыр вакытта. Шул кинолар минең менә уемды, минең поступокларга нык менә влияй итә. Ниндәй хайван охшай? Миңа охшай арыслан, ни өчен дигәндә арыслан ул көчле хайван, шундай статный хайван. Анан башка менә мин гороскоп буенча үзем дә арыслан. Арысланга охшап тормышты ла шулай куярга тырышам. Сиңа ышанырга тиешләр бит. Уның өчен һин үзеңдә һәр вакыт арыслан кебек
тоторга тиешсең. Мораль яктан да, физик яктан да, белем яктан да көчле. Ә һеҙ илағанығыҙ бармы? Илаганым бар. Ҡасан? Нимәгә? Мин бик йәлләйем хайвандарҙы. Кино ҡарап ултырам, бөгөнгө көндәрҙә әйтәм, мен һуғыш тураһында. Мына кешеләр ниндәй ауырлыҡтарҙы үткән. Шунда илап ултырам. Мин илайым берәү ҙә күрмәгән саҡта. Иҫкә алғанда төрлө тормош юлдарын. Шунда илап алам. Үҙемде йәлләп алам. Ә һуңғы тапҡыр ҡасан иланығыҙ? Һуңғы тапҡыр көнөн әйтелмәйем, яңыраҡ ҡына. Әлбиттә, баяғы кино ҡарап, Блокада Ленинграда дигән кино ҡарап, шунда әсә үҙ балалары менән айырылған ваҡытта. Шунда эпизод бар, балаларҙы биреп ебәрә, үҙе ҡала. Минең өсөн ул һәр ваҡыт иң ауыр тойғо. Шуға минең теләгем, балалар үҙ әсә атаһы менән үҙ өйөндә үҫеп, тәрбиә алып, артабан юлға баҫырға тейеш. Һеҙҙең иң яратҡан йырығыҙ ниндәй? Уралым. Башҡорт халыҡ йыры Уралым. Яңғыҙ машина килеп барғанда, мин машина диск бар, андай ҡушылып йырлап анташамын. Мин бәхетле кеше. Бер нәмәгә ҡарамай, мин бәхетле кеше. Шуға күрә мин йыш көләм, көн һайында көләм. Көлөргә тырышам, көлөр кәрәк. Кеше көлгәндә үҙенә лә яҡшы эмоция заряд бирә, бергә эшләгән кешеләргә лә, һөйләшкән кешеләргә лә. Һәр үҙемдеке иң бәхетле көнө исәйегеҙме? Иң бәхетле көн? Иҫләйем. Мына ул көн бәхетле булды, шулай да шундай теге ҡыҫҡа булды. Нимә һәм бәхетле, мин һеҙгә әйтеп үттем инде, балалар йортонда үҫергә тура килде тип. Балалар йортон аңлайһығыҙ, теге детдом тиҙәр. Ана шул балалар йорто ябылған саҡта мин уйланым, беҙҙе кире өйгә алып ҡайтырлар икән тип. Шул ваҡытта өләсәйем килде. Өләсәйем килгәндә шунда уйым булды. Балалар йорто ябылды, кире өләсәйем беҙҙе үҙ туған өйөбөҙгә алып ҡайта, беҙ шунда йәшәйбеҙ, үҫәбеҙ тип. Шундай иң бәхетле мына момент дип әйтәйекме. Но аҙаҡтан әҙерәк торғас, теге әйтәләр бит, Сәфсимгә алып ҡайтманылар. Әҙерәк торғас, беҙҙе кире ебәрҙеләр. Икенсе балалар йортона, интернатҡа. Шуға күрә теге бәхетле шундай ваҡыты кире һүнделә ул. Ә икенсе бәхетле ваҡытым минең, икенсе түгел инде, бәхетле ваҡытлар күп. 3 малай минең. Мин 3 малай үҫтерәм. Һәр бер малай тыуы менән иң бәхетле көндәре. Рәшит ағай, ҡыҙ балғанын теләмәнегеҙме? Мин ҡыҙ баланы дөрөҫөн әйткәндә, мына һамында теләй минең хыялым. Минең инде бер ҡыҙ балам булһа, мин иң бәхетле кеше. Мин былай да бәхетле, ә былай иң бәхетле булыр. Йәнсәрегеҙ булыр ҙа ҡуйыр. Амин, шулай булыр. Алла бирһә. Әйе? Бәхет ниндәй төҫтә? Бәхет минең өсөн ниндәй төҫтә? Мин ошайтып яуап бирәйем. Мин бәхетте күрәм, мына балаларҙың йөҙөндә шатлык, көлөү күрһәм, шул минең бәхет төҫө. Мин шулайтып күрәм бәхет төҫөн. Килеүегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Һеҙгә киләсәктә уңыштар ғына теләйбеҙ. Рәшит ағай, миңә һеҙҙең менән аралашып ултырыу, һеҙҙең портретығыҙҙы эшләү миңә бик оҡшаны. Һеҙгә киләсәк
эшегездә һезгә уңыштар теләйем, балаларыгызга, кәләшегезгә һаулык. Һез бер касанда төшенкелеккә биреп китмәгез, шундый алсак, шундый көләш йөзле булып калыгыз дип мин һезгә шуны теләйм инде. Рәшит агай, мин дә һеҙгә ҙур рәхмәт әйткем килә һеҙҙең килеүегеҙ өсөн. Һеҙгә уңыштар теләйем. Шулай уҡ ныҡ итеп малайҙарығыҙҙы яратығыҙ. Алла бирһә, уларҙан батырҙарҙы, беҙҙең Башҡортостаныбыҙҙы күтәргән егеттәрҙе үҫтерергә теләйем инде. Рәхмәт. Ҙур Ҙур рәхмәт һеҙгә. Ҙур рәхмәт, ҡустылар, һеңлекәштәр. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Минең менән шулай итеп ихлас итеп һөйләшеүегеҙ, асылыуығыҙ. Алла бирһә, юл ятыр, тағы ла күрешергә. Һеҙгә уңышлыҡтар, һаулыҡ. Рәхмәт. Бында мин һалдат итеп. Молодец. Һалдат, минең малайлар да һалдат. Йондоҙ менән. Һауа һәр ваҡыт ошондай гына яйғыр булып торған итеп. Молодец, рәхмәт. Нисектер яҙыусы портретін характеры бирә миңә шундай. Мин шулай күрәм. Әйткем килә, портрет күрәтә мине ҡасандыр уйыма батып, үҙемде эстән ҡарап ултырған кеүек күрәм. Бында мин һәр ваҡыт позитив менән, жизнерадостный, шундай фонда һәр ваҡыт портрет бер яҡты аса. Мына бында мин ҡарағанмын алға, стремление, взор, ынтылыш. Шулай бит? Ҡайнын һайлап алырға ла уңайһыҙланам. Мөмкинме мына ошоно? Ошо портретты алырға. Рәхмәт. Һеҙгә рәхмәт. Һәр бер баланың үҙ ҡарашы асҡандар мине төрлө яҡтан. Бына Зөлфиәнең портретын нимә өсөн мин һайланым? Был портретка ҡапыл ғына мин яуап таба алманым. Шуға күрә тағын да ҡабаланмай, көндән-көн ҡарап, ошо портретты асыу өсөн үҙемә һайланым инде. Рәшит ағай миңә оҡшаны. Ул уҡытыусы яҡтан, тренер яҡтан да бик яҡшы кеше тип уйлайым. Һәм мин ошо программаға килеп, уның портретін төшөргәнгә бер дә үкенмәйем. Матур ғына ипле портретін төшөрөүе бик миңә оҡшаны, күңелле булды уныма һөйләшеүе. Нисек сәғәттәр үткәнендә һиҙмәй ҡалдым. Үҙенең ауыр тормошона ҡарамай, ауыр баласағына ҡарамай, гел йылмайып тора. Портретымда уның алға ынтылышын төшөрҙөм. Бит ул уның йөҙөнә ҡарағанда ул күреп тора. Ул шундай кеше, мин бер ҡасан да күрмәнем. Һәм миңә оҡшаны уның яуабы ошондай һорауға. Һеҙҙең ниндәй иң бәхет көнөгөҙ булды? Ул яуап бирҙе, ҡасан уны җитдәмдән алған. Миңә ошо яуап оҡшаны. Ысынлап та уны беҙҙең герой тип әйтһәк тә була. Сөнки уның ғүмере бит еңелдән булмаған һәм мин уға уңыштар ғына теләйем инде. Унан пример алырға була тип уйлайым. Көтмәгән, ныҡ ҡына йөрәктән үткән һорауҙар булды. Мин ул һорауҙарҙы бик төпкөл асырға әлбиттә тырышманым инде. Ни өсөн тигәндә мин үҙемә лә ауыраҡ булыр ине, балаларҙы ла уйға баҫтырыр инем. Шулай да аҙаҡҡы балаларҙың теләктәре, уларҙың миңә характеристика биреүҙәре әҙерәк мине йөрәктән үтеп, күңелгә тейҙе, күҙ йәшенә һалды.